Абай Лун Кингер Белагарага Ирсаллага Багасаналара Туолан Юрюнга Хастыр Сыгы Юрюля Бхыга Харидылар Сейли Бегу Луста Корреспондент Екатерина Соломова Кепсин. Улус кинигер 3 сыгын арийба пуруха өссе 2012 сыллақтан сағаламыта. Этикеміне лидер қатчықтымыт эпетнесті ақтарым тәтерілден инвест программаға келсевіте. Экономика министерствететтен 3 миллион 109 сыгынчылақ суммалақ өпкөрілі біте. Бұ суыла иемелттөк ұрақ қату улуғығар, олықтақтыр бейлерін салайынырға, жаханырға, саңа технологияны производствоға келдерерге жылуғы политиката тұта қайысқатынан болан тұрар кемегер сөпті бәсті. Оборудование ұлан ағылбы бөт, онтын де өткісті бәкі бұл объект бұл ұғабы да, бәйтін бюджетіней, он экономическа эффективныған көрдерін, күджістіктік, сетегіліктік, үлелерге барабыды. Улус Путугар Улахан Солталах объекка билигин кергенни Екатерина Анатолий Чирковтар үлелилер. Кенилер үрін илге кутулла турарыгар баға саналах, кәлбит ғалдеттары бастакы продукцияларынан күндүләтілер. Билигин күнге үйт бір хоқтан 6-10 литра себехе үйт тақсар, 10 тон кефир оңыроллар. Через фильтр банна кәлән үн кутуллар, онна үйт порошок кутуллар манна, онна бұл Она температура нам буманок турорам берем ютогробот через эмульгатор барта сюрер юпит. Соита вот бумана таханан водяной рубашка дембар, он через соита барам вот. Бу Эпетигар кутабыт, я мантыгай бұтын дозируй дубыт. Итекур доктерілте атағар туран өссі сайдан үлеместетін тахарын социальный солтата үрге турдыға. Табар саната ұрхан кемегер транспортный схема ұстугар, бейе оңырын тахарар сыға арылдан көдюстяқтек үлелегар әрел улаққан. Екатерина Соломова, Сақтылуенінета, Абай.